El sonido del silencio es el primer largometraje peruano de jóvenes adolescentes que tocan temas sobre la sexualidad, drogas y alcohol. Este largometraje promete reflejar un mundo donde la discriminación y el desprecio por parte de las personas se vuelve real ante los ojos del espectador. El intento de calmar este rechazo por parte de la sociedad se basa en el consumo de drogas, la desesperación y, en el peor de los casos, el silencio. Jan es solo la representación del sufrimiento y liberación de muchos jóvenes peruanos que tienen un largo camino por recorrer. Es por ello que este proyecto audiovisual requiere un presupuesto de 500.000 soles para su realización. Gracias.